Gunnhildur, frábær sigur. 25-15 í fjórða leikluta. Hvað voruð þið að ræða þarna á milli þriðja og fjórða? Hafa trú að við gætum vinna þetta. Við sópum Keflavík og ætlum ekki að láta sópa okkur. Það eru við sem ætlum að vinna hana titil og það gerast með að vinna leikinn í dag. Það voru ennþá inn í seríunni. Þannig að það var bara að hafa trú á þessu. Við erum gott lið, við getum unnið þetta og það er bara já. Flestir búnir að afskrifa ykkur út af meiðslunum hjá Írisi og Guðrúnu. Er það jafnvel ekkert svo hræðilegt að láta tala svoleiðis sig? Jafnvel kannski bara smá vopn í vopnabúrið? Já, auðvitað, pressan á þeim. Haust, auðvitað er mjög slæmt að missa þér en við verðum bara að stíga upp og þetta er liðið sem við höfum og þetta er liðið sem við ætlum að sigra með. Hvernig líst þér á leikinn á laugardag? Bara rosalega vel. Ég ætla að fara á ásöld og ég ætla að vinna það leik.